Vincent Katate ow'eby'obuhangwa naagira ngu bakatunga amakuru ku hariho abantu abariyo nibashiisha ekisharara kya Katikamwe omu tauni ya Kyabugimbi abariyo nibahingamu oburo n'ebicoori. Abakunzi b'eby'obuhangwa ku baaherize kututeerera enduuru, twija twarambura ogwo mwanya twashanga bakateera omufuregye muraingwa baakuura embibo y'ekisharara, baakuura ekifunzo, baabyara oburo. Omufuregye amaizi goona gahwamu. So orikureeba harimu oburo, harimu ebicoori, abamwe batairemu faamu, egyo neereebeka. Charles Mwesigwa orikukora eby'ebisharara n'amateme omuri Rushenyi naagira ngu ekizibu ekihango eki baine hati nibateganisibwa abagaiga. Tukaba twizireho aha twashanga bakaba bahingiremu ebihimba twagira ngu babihamu batagarukamu kwonka abantu bakwenda kuhurira mbwenu nibetagamu ekitweta enforcement. Abatuura abu emisiri yaabo esiisirwe bongyeire kushaba gavumenti okwongyera kubashomesa obundi nyentsya baaba nibenda kukorera omu bisharara bakoreremu ebyo ebitarikushiisha. Ninteera omuranga ngu gavumenti eije etwegyese oku twakubaasa kubwena ekyokurya kandi tukarindana n'ebisharara bikagumaho. Hati nooreeba oku oku omu migongo ei twakubaire nituhinga gakaba amafaamu. Hati ku bukuhirwa twahirwa twabona omugaiga nk'ogu yaagira ati mwije muhinge itwe tusharamu tuhinga. Ninteera omuranga ngu batushomese oku tushemereire kuba nitukozesa ebisharara kandi tukiihamu ekyokurya kandi tutabisiisire ebintu bikeyongyera omu maisho. Gashakwa Abraham Muganzi.